Noswaith dda a chroeso i Noson Agored Chweched. Diolch i chi am fynychu a gobeithio byddwch yn ein gadael nes mlaen yn fwy gwybodus o'r hyn sy'n wynebu'ch plentyn mis Medi nesaf. Fel y gwyddwch chi gyd, mae Covid-19 wedi'n rhwystro mewn nifer o ffyrdd eleni, ond rydym yn hynod o falch i allu rhannu'r holl wybodaeth yma gyda chi heno'n ddigidol. Wedi'r cyflwyniad, y gobaith yw y byddwch yn teimlo'n fwy hyderus wrth gefnogi'ch plentyn gyda'r dewisiadau fydd yn ei wynebu yn ystod y misoedd nesaf. Ers sefydlu'r chweched, mae gosod safonau uchel o'r cychwyn cyntaf wedi bod yn blaenoriaeth. Rydym yn ymfalchio yn ymddygiad rhagorol ein disgyblion ac mae agwedd ein myfyrwyr hynaf wedi bod yn wych. Mae Cymreicdod yn flaenoriaeth amlwg i ni ym Mro Edern ac mae cyfraniad y chweched i ethos Gymraeg yr ysgol yn allweddol bwysig. Mae'r myfyrwyr yn fodelau rôl ar bob achlysur ac maent yn dangos esiampl i weddill cymuned yr ysgol. Rydym hefyd yn parhau i fod yn ysgol gymharol fach o ran niferoedd ac felly rydym yn falch iawn o allu cynnal dosbarthiadau dysgu bach o gymharu echolegau ac ysgolion eraill. Mae'r berthynas rhwng yr athrawon a'r disgyblion ym Mro Edern yn caniatáu ddysgwyr wneud cynnydd addysgiadol mewn awyrgylch gefnogol ac mae'r berthynas honno'n datblygu ymhellach pan mae'r disgyblion yn fyfyrwyr yn y chweched. Mae lles ein myfyrwyr yn flaenoriaeth ar bob achlysur, ond rydym hefyd yma i roi ambell broc os nad ydy unigolion yn gwireddu llawn botensial. Rydym hefyd yn hynod falch o'r berthynas sydd gyda ni fel ysgol a theuluoedd disgyblion Mro Edern, ac mae'r berthynas honno yn datblygu ymhellach yn y chweched. Mae polisi drws agored iach yn bodoli yma ac mae modd i unrhyw riant gysylltu gyda mi fel pennaeth y chweched ar unrhyw adeg. Mae gennym gyfleusterau ardderchog yn yr ysgol ac mae gennym dealltwriaeth o anghenion, cryfderau a gwendidau'r disgyblion cyn iddynt ddechrau cyrsiau yng nghyfnod allweddol 5. Rydym hefyd yn ceisio cynnig trawstoriad o gyfleoedd allgyrsiol eang sydd at ddant pawb. Ar hyn o bryd, mae oddeutu 140 o fyfyrwyr gyda ni yn y chweched dosbarth ac rydym yn falch iawn ohonynt i gyd ar arlwy pynciol rydym yn ei gynnig yma ym Mro Edern. Felly, beth yw'r cyrsiau posibl y gellir ei astudio yn y chweched? Mae modd astudio cyrsiau uwchgyfrannol, sef yr AS traddodiadol, cyrsiau galwedigaethol, BTEC neu gyfuniad o'r cyrsiau yma gyda'r BAC. Fel arfer, mae myfyrwyr yn dewis astudio 3 ffwnc ar BAC ym mlwyddyn 12, hyn os yw disgybl yn awyddus i astudio 4 pwnc ar BAC, ac rydym ni fel ysgol yn credu bod hyn yn bosibl i'r disgybl dan sylw, yna bydd hynny'n cael ei ganiatáu. Fel arfer, mae'r disgyblion gyda ni am 2 flynedd yn y chweched. Bydd y disgyblion yn ennill cymhwyster AS ym mis Awst blwyddyn 12, gan barhau i astudio'r lefel A llawn ym mlwyddyn 3 ar 10. Mae'n allweddol bwysig i bob myfyriwr weithio'n galed o'r cychwyn cyntaf ym mlwyddyn 12, gan fod yr arholiadau ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf yn cyfrif at y lefel A llawn, a hynny ar ddiwedd blwyddyn 3 ar 10. Fel arfer, mae'r pwysoli wedi rannu yn 40% yn y flwyddyn gyntaf gyda 60% wedyn o'r cymhwyster ym mlwyddyn 3 ar 10, gyda'r rhai pynciau wedi haneru o ran ei gwerth arholiad gan gyfrif gwerth 50% yn ystod y 2 flynedd. Mae astudio am mlwyddyn 12 yn dipyn o her, ac felly mae yna ofynion mynediad i astudio yn y chweched dosbarth. Mwyn dilyn cyrsiau lefel 3, sef safon blwyddyn 12, rhaid i'r disgybl fod wedi llwyddo i ennill 5 gradd tygau o leiaf. Os nad ydy eich mab merch wedi llwyddo i gyrraedd y safon ddisgwyliedig, byddwn nhw'n gwneud popeth posibl yn ein gallu sicrhau fod llwybr addas ar ei cyfer wedi'r canlyniadau. Mae gyda ni ambell gwrs lefel 2 yn y chweched, ond byddai'n rhaid cael trafodaethau un i un gyda'r disgyblion hynny a'i teuluoedd i sicrhau fod y llwybr astudio y gellid ei gynnig yn addas i'r disgybl dan sylw. Yn ystod tymor yr haf ym mlwyddyn 11, cynhelir diwrnod blasu pynciau'r chweched. Yma, ceir cyfle i flasu pynciau bro plas taf i gyd. Yna, ar ddiwrnod y canlyniadau, bydd modd i bob disgybl gadarnhau ei dewisiadau terfynol, neu os hoffech chi a'ch plentyn fynychu'r clinig cefnogi ar y diwrnod wedi'r canlyniadau, gallwn drafod ymhellach bryd hynny.
Yna, ar ddechrau mis Medi, bydd diwrnod anwytho i flwyddyn 12 cyn iddyn nhw ddechrau ar eu pynciau AS. Braf hefyd yw dathlu llwyddiant ein disgyblion lefel A, a hyfryd yw gallu gweld y cynnydd rhwng perfformiad y disgyblion yn 2019 a 2021, gyda 86% o'n disgyblion eleni yn llwyddo i ennill graddau A seren i EC. Braf hefyd yw gweld fod 99% o'n disgyblion yn llwyddo i ennill rhwng A seren i E. Ar ddechrau'r daith yn y Chweched Dosbarth, mae pob disgybl yn derbyn targed alpau, targed cenedlaethol sydd wedi cael ei selio ar ei perfformiad tygau. Llwyddodd pob disgybl eleni i gyrraedd ei targed alpau, a gwelir ar y sgrin fod yr ysgol yn perfformio yn uchel yn y categori cyntaf o ran perfformiad ysgolion. Mwyn sicrhau llwyddiant yn y Chweched, anogir pob disgybl i ddewis astudio pynciau maent yn ei mwynhau. Hefyd, mae'n hanfodol fod gan bob disgybl y potensial i lwyddo yn y pwnc yn y Chweched. Dewiswch yn ddoeth, a dewiswch eich pynciau cryfaf, sef eich canlyniadau gorau yn tygau. Ni fydd modd i unrhyw ddisgybl astudio pwnc lefel 3, sef AS, ac yna lefel A, os nad ydynt wedi llwyddo i ennill gradd EC yn y pwnc yn tygau. Ac mae ambell bwnc yn gofyn am radd B neu'n uwch yn tygau, mwyn gallu parhau i ddilyn y cwrs yng nghyfnod allweddol 5 a sicrhau llwyddiant. Pan yn cychwyn yn y Chweched, bydd y myfyrwyr yn aelodau o ddosbarthiadau cofrestru o'r newydd. Ni fydd angen mynychu cofrestru bob dydd, ond bydd angen mynychu ar adegau penodol. Disgwylir i bob aelod o'r Chweched gofnodi ei bod wedi cyrraedd neu adael y safle yn y dderbynfa, a bydd angen mynychu gwasanaeth blwyddyn pethefnosol a mynychu cyfarfodydd mentora rheolaeth. Bydd modd i bob disgybl ddilyn ei hamserlen, gwiriau datblygiad cynnydd a'i cofnod o waith cartref trwy ddilyn yr app Class Chats. Mae croeso i fyfyrwyr y Chweched deithio i'r ysgol ar fws yr ysgol neu ar fws cyhoeddus, ond bydd angen i bob myfyriwr dalu am y drafnidiaeth. Rhaid holi am ffurflen deithio ôl 16 i ac o'r ysgol gan yr awdurdod lleol mwyn sicrhau gostyngiad. Bydd y pas bws yn cael ei ryddhau gan yr awdurdod lleol wedi iddynt dderbyn taliad ar ffurflen gofrestru. Mae Mrs Rhys Roberts a nogwr dysgu'r Chweched yn cwrdd â phob disgybl yn y Chweched bob hanner tymor. Mae hefyd cyfarfodydd mentora gyda mi a'r tîm bugeiliol yn y Chweched. Rydym yn tracio cynnydd ein disgyblion fesul hanner tymor a hynny drwy'r adroddiadau interim. Yn ogystal, bydd cyfle i drafod cynnydd pob disgybl mewn noson rieni ac yn yr adroddiad llawn. Rydym yn defnyddio 2 system i dracio cynnydd yn y Chweched, sef Alpau, sy'n cael ei gydnabod yn fesur cenedlaethol, a SMID, sef yr rhaglen yr ydym ni fel ysgol yn ei defnyddio i dracio'n fewnol. Fel y gwyddoch, mae gwisg ysgol wahanol i fyfyrwyr y Chweched, a disgwylir i bawb ddilyn y rheolau o ran yr rhestrau a welir ar y sgrin. Fel y nodwyd eisoes, yn y Chweched rydym yn cydweithio gyda Glan Taf a Phlas Mawr. O weithio mewn partneriaeth rydym yn gallu cynnig cwricwlwm eang i'n myfyrwyr. Golyga hyn fod myfyrwyr o Phlas Mawr a Glan Taf yn gallu astudio ambell bwnc yma, yn yr un modd mae ambell ddisgybl o Fro Edern yn astudio pynciau yng Glan Taf a Phlas Mawr. Trwy'r partneriaeth, mae dewis cwricwlaidd y myfyrwyr yn cael ei ehangu wrth sicrhau dilyniant addysg a hyfforddiant o 40 i 45, a phetai eich plentyn yn dewis astudio pwnc yn un o'r 2 ysgol arall, ni fyddai angen i chi na nhw wneud dim yn bersonol. Bydd popeth yn cael ei drefnu'n fewnol yn yr ysgol gan gynnwys trefnu cludiant o Fro Edern ac yn ôl ar ddechrau'r dydd, yn ystod egwyl ac amser cinio. O fod yn rhan o bartneriaeth, rydym yn gwneud defnydd effeithiol ac effeithlon o adnoddau, yn ymestyn y ddarpariaeth a'r cyfleoedd cwricwlaidd i ddisgyblion heb effaith ar ansawdd y ddarpariaeth, ac rydym yn sicrhau ein bod yn darparu cyrsiau o ansawdd ar gyfer disgyblion y bartneriaeth ar draws ysgolion Cymraeg y brifddinas. Dyma
Dyma'r pynciau partneriaeth sydd ar gael yng Nglan Taf a Phlas Mawr. Yng Nglan Taf gallwch astudio cerddoriaeth, twristiaeth a gwleidyddiaeth, ac yna ym Phlas Mawr mi allwch astudio technoleg cerdd, busnes galwedigaethol, technoleg gwybodaeth, gwasanaethau cyhoeddus a Sbaeneg. Cwrs arall sydd ar gael yn y Chweched yw Diploma Lefel 3 Gofal Dysgu a Datblygiad Plant. Mae'r cwrs yma'n wahanol o ran y drefn astudio. O ddilyn y cwrs yma byddwch ymro Edern am 2 ddiwrnod o wersi ac yna arbrofiad gwaith am 2 ddiwrnod mewn meithrinfa neu ysgol gynradd. Mae hwn yn gwrs ymarferol llwyddiannus gyda chefnogaeth mudiad ysgolion meithrin ac yn lwybr arall at addysg bellach neu fyd gwaith. Ochr yn ochr ar cwrs Diploma Lefel 3 mewn gofal dysgu a datblygiad plant sydd gyfwerth â 2 lefel A, mae modd astudio trydydd cymhwyster. Ochr yn ochr ar diploma bydde yn caniatáu i'r myfyrwyr ennill AS pellach mewn iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Yr un yw'r drefn bydden nhw yn gwneud y gwaith yma o fewn i 2 ddiwrnod o wersi ac yn mynd ar brofiad gwaith am y deudydd arall. Ond i'r disgyblion hynny sydd eisiau mynd mlaen i astudio yn y brifysgol, mae hyn wedyn yn sicrhau fod ganddyn nhw 3 cymhwyster sydd gyfwerth â 2 lefel A. Os yw'r disgyblion eisiau ennill y 3 cymhwyster, sef y diploma a'r AS, yna mae hwn yn gwrs 2 flynedd ac nid oes modd gadael gydag unrhyw gymhwyster hanner ffordd drwy'r cwrs. Os yw'r disgyblion am gwblhau'r diploma yn unig, yna o bosib bydden nhw wedi gorffen eu cwrs yn gynharach yn ystod blwyddyn 3 ar 10. Ym mlwyddyn 3 ar 10, gall y myfyrwyr wneud cais i fod yn uwch swyddog, yn ddirprwy brif swyddog neu'n brif ddisgybl. Mae proses ymgeisio ac ethol yn fewnol ac mae'n hyfryd gweld y myfyrwyr yn ymgeisio i arwain disgyblion gweddill yr ysgol yn flynyddol. Rydym yn ceisio sicrhau cyfleoedd eang i'n disgyblion tu hwnt i'r ystafell dosbarth ym Mro Edern, a golyga hynny fod rhai yn manteisio ar deithiau i Lanllyn, Llangranog, cystadlu yn yr Eisteddfod, yn yr Urdd ac Steddfod yr Ysgol, y Mabolgampau a chysadlaethau chwaraeon amrywiol i enwi ond ychydig. Mae'r myfyrwyr hefyd yn hoff o drefnu ac arwain gweithgareddau allgyrsiol ysgol gyfan yn y Chweched wrth gasglu arian at elusennau ac mae hynny'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn wrth iddynt gyflawni horiau gwirfoddol bac o ran her y gymuned. Rydym hefyd yn cynnig y cyfle i ennill gwobrdy Caeredin yn y Chweched ac mae aelodau o'r Chweched yn ogystal ar gyngor yr ysgol yn datblygu senedd ysgol ar hyn o bryd ac mae fforwm lles wedi sefydlu yn y Chweched eleni i gefnogi unrhyw anghenion emosiynol. Yn y Chweched, mae dal modd i ddisgyblion dderbyn cinio'r had ac am ddim. Yn ogystal mae modd ymgeisio am gefnogaeth ariannol sef lwfans cenedlaethol addysg neu falle y term mwyaf cyfarwydd i chi fydde yr EMA. Mae'r gynhaliaeth ariannol yma i gynorthwyo myfyrwyr o gartrefi incwm isel i barhau eu haddysg bellach. Mae'r grant yn cael ei dalu nôl incwm y cartref a gall myfyrwyr ennill grantio o hyd at 30 punt yr wythnos. Rhaid bod dyddiad geni y disgybl rhwng 16 a 19 mlwydd oed ar yr 11 ar 20 o Awst. Rhaid ei bod yn dilyn cwrs academaidd neu alwedigaethol hyd at ac yn cynnwys lefel 3 ac yn yr ysgol llawn amser. Rhaid i incwm y cartref fod o ddeutu 21,000 o bunnau neu lai os mae'r disgybl yw'r unig blentyn yn y cartref. Rhaid i incwm y cartref fod yn 23,000 neu lai os oes mwy nag un plentyn sy'n gymwys i dderbyn budd-dal plant. Mae presenoldeb pob disgybl yn hanfodol mwyn sicrhau taliad. Mae hynny'n golygu i gofrestru, i wersi a chwblhau pob darn o waith. Mae llofnod rhiant yn hanfodol ar gyfer y cytundeb a Miss Sian Davies yw cyswllt EMA yr ysgol sydd hefyd yn swyddog presenoldeb a hi fydd wrth law fel eich cyswllt ynglŷn â'r budd-dal hwn. Yn hymor yr haf ym mlwyddyn 12, rydym yn dechrau trafod y llwybrau amrywiol posibl y gellir ei dilyn wedi blwyddyn 3 ar 10.
Golyga hyn ein bod yn trafod yn bennaf prentisiaethau a'r broses ymgeisio i'r brifysgol, sef yr hyn a elwir yn ICAS. Erbyn hyn, mae gyda ni berthynas weithgar tu hwnt gydag amrywiol brifysgolion ac rydym yn gyson yn trefnu cyflwyniadau gan brifysgolion megis Rhydychen, Prifysgol Caerdydd, Prifysgol Bangor, Aberystwyth, De Cymru a St Albans i enwi dim ond rhai. Wrth gefnogi'r disgyblion trwy broses ICAS, rydym yn cynnig cyngor ac arweiniad mewnol ac allanol trwy gydol y broses. Mae'r myfyrwyr a'r athrawon yn cyfarfod yn rheolaidd i drafod y datganiad personol y bydd angen i bawb ysgrifennu ac mae pob athro pwnc yn cyfrannu sylwadau fydd yn ffurfio geirda terfynol y myfyrwyr. O ran y prentisiaethau, rydym fel arfer yn cydweithio gyda Gyrfa Cymru a Network 75 mwyn cynghori a chefnogi, ac mae swyddog gyrfaoedd yr ysgol yma ar gael ar adegau penodol i drafod gydag unrhyw ddisgyblion sydd angen cymorth pellach. Yn y Chweched, bydd y disgyblion disgleiriaf yn cael eu cynnwys yng ngweithgarwch Rhwydwaith Seren. Golyga hyn fod y myfyrwyr mwyaf abl y dawnus ym mlwyddyn 2014 yn cael y cyfle i heriau hunain ymhellach drwy raglen genedlaethol Seren. Yma bydd dosbarthiadau meistr ar gael a chefnogaeth wrth ymgeisio i'r prifysgolion mwyaf cystadleuol. Canlyniadau tygau y disgyblion fydd yn arwain at fynediad i'r rhaglen hon. Fel ysgol, yr ydym yn falch iawn o allu cefnogi pob disgybl, ac eleni, braf i'w nodi fod dwy ferch yng nghanol cyfweliadau i astudio meddygaeth yn rhai o brifysgolion amlyca'r Deyrnas Unedig. Mae nifer o brifysgolion yn cynnig ysgoloriaethau ac rydym ni'n cefnogi'r ceisiadau hyn yn flynyddol. Mae nifer sydd wedi ymgeisio wedi llwyddo yn ystod o 2 flynedd diwethaf ac mae y cymorth ariannol yma'n rhoi hwb i nifer o'n disgyblion. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol hefyd yn cynnig cefnogaeth ariannol os ydy'r myfyrwyr yn dilyn rhai modiwlau trwy gyfrwng y Gymraeg ym Mhrifysgolion Cymru. Rydym hefyd yn hoffi croesawu siaradwyr gwadd o amrywiol feysydd gyrfaol i'n gwasanaethau blwyddyn mwyn sbarduno diddordeb o ran swyddi posibl i'r dyfodol. Rydym yn mawr obeithio y bydd nifer o flwyddyn 11 eleni'n dychwelyd atom ni ym mis Medi nesaf ac rydym yn edrych ymlaen at eu cefnogi gyda'i dewisiadau dros y misoedd nesaf. Felly nawr mae cyfle i chi edrych ar ein prosbectws rhithiol. Bydd angen i chi fynd ar wefan yr ysgol sef www.broedern.cymru. Yna cliciwch ar botwm y chweched, fydd wedyn yn eich arwain chi at dudalen Noson Agored Chweched. Yma, bydd cyfle i chi fynd at dudalennau pynciol yr holl opsiynau sydd ar gael am ragor o wybodaeth gan gynnwys fideos gan ein arweinwyr maes cwricwlaidd. Yn ogystal â hynny, mae yna fideo gan Mrs Rhys Roberts, ein anogwr dysgu sydd yn esbonio ychydig am ei rôl hi yn y Chweched, ac fe welwch chi negeseuon gwerthfawr gan ein prif ddisgyblion ym mlwyddyn 13 a chynrychiolwyr o flwyddyn 12. Os hoffech unrhyw wybodaeth bellach am unrhyw agwedd o fywyd y Chweched, cysylltwch â fi ar unwaith drwy e-bostio nland@ysgolbroedern.cardiff.sch.uk. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda mi heno. Hwyl fawr.